IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Bernard. Intay man naman ti presyo, ti karne iti manok itatangal daw, iti Chendaan iti Laoag City. Presyo ti dalem, itangal daw ket 230 pesos pailaeng. Agpadamit iti batikuleng, 230 pesos ti sanga kilo. Ti met wings ket 220 pesos. Ti breast 220 pesos. Drumsticks 230 pesos. Timet quarter leg, Idol Bernard ket 220 pesos. Iti buo nga manok, 220 pesos. Adidas, 150 pesos. Kimmol, 160 pesos. Ken iti helmet, ket 50 pesos iti kada kilo. Dito nga rod, Idol Bernard, iti presyo ti karne ti manok itatangal daw, ito'y Chendaan tayo iti Laoag City. Para iti price watch tayo, iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak, RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report.